Helo a chroeso i'r Zoomryson. Da ni yn diolch i Emyr Davies am fathu'r enw Zoomryson. Ond os ydych rhain chi sy'n gyfarwydd a'ch barddas, dwi'n siŵr bod chi wedi edrych yn rhif 12 Hydref 1977. Mae W.D. Williams wedi bathu ryw enw tebyg achos Sam Jones y BBC ddechreuodd yr ymrysona a Sam Ryson oedd W.D. wedi galw. Felly, be bynnag ydych chi'n dymuno i alw fo, wel croeso i'r ymryson, i'r Zoomryson barddas. A mae gennym ni 3 thîm yn fan hyn o'n blaenau ni. Mae Caerfyrddin, Morgannwg a'r Penceirthiaid. Achos bod angen iddyn nhw anfon tasga ar gyfer i roi ar y sgrin, maen nhw wedi cael y tasga rhyw chydig cyn yr Gornest, ond mae croeso iddyn nhw fireinio yn ystod yr 20 munud nesaf pan fyddwn ni'n gwrando ar Limerick y dydd a pan fyddwn ni'n gwrando ar gystadleuaeth englyn y dydd. Felly, gewch chi Beirdd y 3 thîm, Caerfyrddin, Morgannwg a'r Penceirthiaid, gewch chi ymlacio am chydig rwan. A da ni'n croesawu Caryl. Caryl Parry Jones, croeso fel beirniad Limerick y dydd, Caryl. Wel, diolch am y fraint ar yn rhydedd. Yn wir. Helo pawb, croeso i'r Limryson. Beth bynnag, diolch yn fawr i 5 ar 20 nath cystadlu, gwych dros ben. Y llinell oedd, mae Donald mewn picil a hanner. Mae croeso chi roed yr llinell yna lle bynnag ydych chi eisiau roi o, os ydych chi'n gwybod beth i feddwl. Ond dyma sut dwi wedi dosbarthu nhw. Mae yna limrigau am Donald Trump gan Melania, TikTok, Ego, Dawn, Robin Goch, Mwffler, Ildio, Etholiad, Jinping, Joe Biden, Sober o Beth, Golchwr Llestri, Byw mewn Gobaith, Percy Sledge, Pero Jacks a Dwylo Bach. Mae yna limrigau eisteddfodol gan yr arlywydd Double Trouble, Banba a Glenys. Mae yna 2 wedi cyfuno Donald Trump ar Eisteddfod, sef AmGen a Dwylo Bach. Wedyn mae gennym ni Donald Duck, un Donald Duck sydd gennym ni gan Walt Disney, a mae gennym ni Ddonaldau amrywiol gan Llifon Blodyn ar Ddeilen. Right. Roda. Mae nhw'n wych rhan fwy o'n nhw. Na i drio darllen gymaint a dwi'n gallu yn yr amser da chi'n ei roed i fi. Mae hwn gan Mwffler. Mae Donald mewn picil a hanner yn stranco, ddim moyn gwisgo mwffler, sef y masg yna, mae Donald Trump yn gwrtho gwisgo mwgwd. Ond dyna sy'n trendy, medd pawb yn y gwyndi, fel hyn, gawn ni lonydd o'i gleber. Ardderchog. Etholiad wedyn, mae Donald mewn picil a hanner. Mae'n rhywbeth... Beth dwi'n licio am y limerick yma ydy'r odl. Mae di'n hiclo fi. Dydy'r strwythyr, dydy'r mydr ddim cweit yn taro 12. Ond mae Donald mewn picil a hanner. Mae angen agor ei bren gyda spanner i weld a oes, bwff i'r hen goes, peryg pegio hi cyn November. Wedyn gan Jinping, mae Donald mewn picil a hanner, drian bach, mae'r hen fwy, mae'r soddymder. Mae fe'n clywed y cloc yn cerdded TikTok. Da iawn. Gwir y cnoc nawr, mae pryn yw ei amser. Mae eisiau cael gwared ar TikTok yn yr America. Yr unig wlad yn y byd sydd eisiau cael gwared ar TikTok, ond ddim eisiau cael gwared ar semi-automatic rifles. Dyna ni. Mae Donald mewn picil a hanner, wedi'r nyth wneud yn saff bod cyfiawnder ar ôl aros mor hir cyhoeddodd y gwir a'i hewyr sy'n gwneud yn ei drwser. Oherwydd mae, dod chi'n gwybod, mae nyth Donald Trump, sef Mary, wedi datgelu pob math o bethau am ei hewythyr a mae fynta rwan yn nervous, nawn ni ddeud o fela. Mae Donald mewn picil a hanner, odl wych arall fan hyn gyda llaw. Mae hwn yn cyfuno Donald Trump ar mesuriad da ni'n ei cymryd i gadw'n iach yn yr amser rhyfedd yma. Mae Donald mewn picil a hanner, ar ôl ennill y goron a'r gader. I gadw yn iach, wel rhowch nhw mewn sach a'i trochi mewn hand sanitizer.
Un arall fan hyn, da chi'n gwybod bod Donald Trump ddim eisiau i'r bleidlais bost gael ei chynnal achos mae o'n dechrau deud yn barod, dim ond y mis Awst, bod yr election yn mynd i fod yn un ffug os nad ydy'r modd neu pob math o driciau hefo'r bleidlais bost. A bydd o i wneud yn siŵr bod o ddim yn cael bod yn arlywydd, ond beth bynnag. Mae Donald mewn picil a hanner, mewn postio fe wel anghyfiawnder. Donald sy'n siarad wan, dwi'n gallu dyn nhw ar y Donald, na i drio. Does dim trust ar Pat, na'i black and white cat, gyhiriwn election ar fyrder. Hon yn neis gan ego bach hefyd, a yn sôn am sut mae gwahanol wleidyddion wedi trin y pandemig. Mae Mark wedi magu peth hyder. Mark ni diwna. Mae Mark wedi magu peth hyder. Mae Nicola yn gyflym fel gwiber. Mae Boris y bwystfil yn gwingo fel pendil. Mae Donald mewn picil a hanner. Mae hon di'n hiclo fi hefyd. Un o'r Donaldau amrywiol di hwn, gan Llifon. Ers iddo fel joc rhyw nos fercher, haneru a blingo dwy wiwer, ac yna i cuddio yn hambag i wraigo, fel Donald mewn picil a hanner. Rwan ta, dyma un arall sydd wedi mynd am ryddi. Walt Disney sydd wedi sgwennu hon. A mae hon am Donald Duck, y gai ar ran yr ymryson, rhag blaen, ddymuno penblwydd hapus iawn i Donald Duck. Mae o yn 90 blwyddyn nesaf. Edrych yn adri. Mae Donald mewn picil a hanner, a Mickey yn flin fatha tinker. Be fi yr hen farlat a Minnie mewn seiat. Nawr Duck a l'orange fydd i swper. So nid yn unig mae di waldio Donald Duck, a mae di reid mewn sos hefyd. Just i mi gael gweld yr un yma hefyd. Mae Donald mewn picil a hanner i'r works taflodd trydar y spannar, pero Jacks be hwn gyda llaw, efo'i gonto ar gau a'i nerfa fo'n frau, wyro ddim be i wneud efo'i amser, achos mae'n treulio holl amser fel da ni gyd yn gwybod ar Twitter. A hon, wel, mae'n ardderchog ryn yma. Mae Donald mewn picil a hanner. Kanye West, y boi sydd yn sboner i un o'r Kardashians wy'r cystal ar y Russians. Does angen rhan pwt o gymhwyster. A Percy Sledge diwna, ardderchog am odli Kardashians efo Russians. Felly, fel hyn, mae nhw'n sefyll. Yn drydydd, be dwi'n mynd i wneud? Dwi'n mynd i wneud cyntaf a cydraddail, os di hynna'n oce. Yn gydraddail, mae Walt Disney am Donald a'i Duck a l'orange. A hefo Walt Disney mae mwffler. Mae Donald mewn picil a hanner yn stranco ddim moyn gwisgo mwffler, ond dyna sy'n trendy, mae pawb yn y gwyndi, fel hyn gawn ni lonydd o'i gleber. Ond yn fuddigol mae Percy Sledge hefo, mae Donald mewn picil a hanner, Kanye West, y boi sydd yn sboner i un o'r Kardashians wy'r cystal ar Russians. Does angen rhan pwt o gymhwyster i fod yn arlywydd ar wlad fwyaf pwerus y byd. Wel, diolch yn fawr iawn, Caryl. Felly, Percy Sledge, fel arfer, byswn ni yn gweiddi yn y babell len ydy Percy Sledge yn bresennol, ond gan bod i yn Zoomryson, mae'n amhosib wneud hynny, felly mae yr enw newydd yng Nghyrraeddi ar y ffôn gen Ffion y Trefnydd yn Barddas. Yr enw ydy Emlyn Williams o Gaerdydd, dyn ni'n meddwl, felly llongyfarchiadau i Emlyn Williams. Gyda llaw, dyn ni yn gwneud yn union ei fath o'r cadeirio a'r coroni, dyn ni mond yn rhoi'r enw'r buddigol, dyn ni'n mynd enwi yr ail ar sydydd, ond maen nhw'n gwybod pwy ydyn nhw. Felly llongyfarchiadau i Emlyn Williams a'r ennig limerick y dydd, y Caryl, os o linell ar gyfer fori. Oes, da ni gyd hefyd wedi cael yn siarsio i ddewis bobl i fod yn yr un bubl â ni yn ystod y pandemig. A mae gêm go dda i chwarae ydy pwy fysa chi'n dewis cael bod yn eich bubl hefo chi. Right? Unrhyw un yn y byd. Felly, llinell fori, sam rai chi reiddi fel llinell gyntaf, ydy, pe cawn fod mewn bubl delfrydol?
pe cawn fod mewn bybl delfrydol. Diolch yn fawr. Caryl a pob hwyl i chi gyd limrigwyr ar y cystadlu fory. Rhys Dafis ydy beirniad Englyn y Dydd, a da ni yn edrych ymlaen at glywed i feirniadaeth o. Rhys. Wel, pnawn da bawb. Dwi'n hefyd wedi derbyn 520 o gynigion ar yr englyn, sydd yn nifer da iawn, a beth sy'n wych hefyd ydy nad oes bod nhw bob un, ond 2 ohonyn nhw yn hollol gywir felly. Rhyw gam bach o'i le gan Iron ap Jack a hefyd gan Seren, ond mae'r gweddill yn gywir. Fel fysa chi'n disgwyl efo testyn fel drych, mae pobl wedi cymryd y cyfle wrach i edrych ar eu hunain. Mae yna lot fawr o holi a gweld yn y drych, y camweddau, oes a rhywbeth felly, ond hefyd yr edrychiad, a mae ddarllen, mae yna rhyw 19 ohonyn nhw wedi mynd i rwle i'r cyfeiriad hwnnw, a i ddarllen rhyw 34 o'r rheini yn gyntaf. Dyma chi hwn gan Silver Surfer. Ar y sgrin wedi blino, mae un bler mewn blwch sydd yn sbïo a golwg anwar arno nefi wen, y fi yw o. A wedyn mae hwnna'n smalan dydi ac yn gosod ei hun ac yn cael y braw o weld ei hun. Mae un arall yn cael braw, 8 y bore di hwn, ond fedrwch chi ddychmygu, mae gymaint ohono ni'n does yn mynd i rwsyd neu gilydd edrych yn y drych yn y bore. Ydyn ni'n mynd yno yn obeithiol, neu o leia, da ni'n gallu bod ni'n gallu disgwyl beth da ni'n mynd i weld, ond os di'n waith na hynny, mae'n ddrwg yn dydi. Yn fraw ar awr foreol, yn filain fe welaf fel rheol, yno wyneb gwahanol yn y drych, yn edrych nôl. Felly mae 8 y bore wedi dirywio ers ddoe. Wedyn hwn yn mynd i'r un cyfeiriad, ei hen arfer di-erfyn, ac y merch sydd fan hyn, sy'n ni'n deud, ei hen arfer di-erfyn yw roi haen ar y darlun, ond i welir creu eilyn i'w addoli, hi ei hun. A mae hwnna'n dro bach difyr ar y diwedd yn dydi. Alexander, a dyna pam o'n i'n deud, dwi'n meddwl na merch, ond dwi'n allai ddim bod yn siŵr chwaith yn dra. Wedyn, mae hynny'n rhyw fath o gynrychioli, os liciwch chi, yr englynion sydd ar y pwnc yma, ac lle maen nhw wedi edrych ar eu hunain i ryw agwedd. Mae yna, wedyn, mynd i chydig bach, ddarllen hwn bach o wahanol, fan hyn, agwedd bach o wahanol, creithiau crychning euaf a'i lwydni aflediais, pan drychaf yn siriol nôl, fe welaf ôl gwennau hwyliau fy haf. Lle mae'r person yna'n hytrach na gweld ei hun wedi gwaethygu yn y llun, mae o'n gallu gweld y gorffennol a dyddiau hapus felly. Dyna'r heine, be dwi am wneud wan ydy mynd at y goreuon y sgai a na i agor hwn ar y cyfri. Meddwl o ddod i fyny unrhyw wyliad. Yma ni. A dyn gowch chi rannu rhain efo fi. Felly, dyma nhw. Dyma chi hwn gan Janws, a mae hwn yn rhoi tro gan chydig bach o wahanol, a da ni'n licio hynny. Fe hwn o'm gweld fi fy hunan weithiau o chwith yn anghyfan bod y ddeiar 4 ban hithau oll tu chwith allan. A dwi'n meddwl bod hwnna'n englyn da yn dydi, mae'n edrych ar y hunain a gweld pethau yn rhyfedd, a da ni'n meddwl hefyd bod y byd tu chwith allan neu ben i lawr yn dydan ni ar hyn o bryd. Da iawn. Mae hwn wedyn gan Myrddin, ar hyd y sgwâr y wydr, mae holltau megis mellt ar grwydr. Yna chi ddarlun ynde? Mae rhywun wedi torri'r drych yn does, megis mellt ar grwydr, a darn ym mhob cwarel dyr, om gwead ac om gwewyr. Felly mae'r llun perffaith oedd yn obeithio weld o'i fywyd ynde, wedi cael ei chwalu'n dydi, a felly yn y corneli y cwareli mae yna ddarnau honno wedi mynd a'i boenau fo, a dwi'n meddwl bod hwnna'n arbennig iawn. Diolch yn fawr iawn i Myrddin. Mae chi un arall, yma'n hyn gan Sinach,
A mae hwn yn un da, ond welwch chi mewn melyn, mae wedi dangos yr yrne, a mae'n ychydig bach o gamgymeriad oherwydd dydy rai yrne ddim wedi cael ei ateb ar ddiwedd y llinell. Ond dyma fo, nawr be welaf, air bwli a gelodd o'r golwg ei doli 70 mlynedd i heddi, neu'r chwaer fach a'i chrio hi. A ni'n meddwl bod hwnna'n drawiadol iawn a di roi tro, gweld yn drych y meddwl, edrych ar ei hunan, a be mae'n weld, y bwli neu y chwaer fach yna. A mae hwnna'n wych iawn. Piti am yr yrne sydd wedi heb 'i ateb. Wedyn ebol, da ni rwan yn dod efo'r goreuon yn fan hyn, ynde. A mae hwn, wrth gwrs, yn mynd â ni nôl i'r digwyddiad yna, dydy, efo y gŵr yn cael ei saethu, a dwi'n siŵr bod chi wedi gweld y lluniau yna ar y teledu o'r angladd. Torf ddyn fferi, llith o ffeiriad, ynde? A wedyn rhoi llanc i'r llwch, ac am eiliad, deil ei arch, adlewyrchiad, ffarwel, diweld, stond i dad. A dyna chi ddeud mawr, ynde? Wrach chi enw fo mewn pres ar gaead yr arch, a wedyn jyst yr adlewyrchiad a llun y tad yna yn stond yn yr adlewyrchiad. Mae hwnna'n sgubol yn dydi o mewn ffordd. A mae'r darlun yn fyw iawn i ni o hyd. Wedyn, hwnna oedd y trydydd, hwn sy'n ail, a mae hwn yn mynd i'r gyfeiriad da ni wedi weld, ond mae o blaen efo'r englynion eraill, ond mae o mewn ffordd yn cynrychioli dynoliaeth i gyd yn dydi, y drych yna lle, y dyn trechwantus. Ymhlith ei weinebau rhithiol di-ri i'r drych datguddiadol, llymyn yw'r llun allanol, a chnaf sy'n edrych yn ôl. Hynny ydi, yn allanol, da ni'n meddwl bod ni, wrth gwrs, fel dynoliaeth yn datblygu ac yn gwella ac yn y blaen, ond pan da ni'n edrych yn y drych, da ni mond mewn ffordd yr un ag oedden ni yng Ngharddeden efo Cain, ynde. Felly mae'n wirionedd mawr yn yr englyn yna. Ond hwn sy'n mynd â hi, achos mae o yn ffres ac mae yna rhywbeth yna fo sydd mynd â ni nôl at yr hunan, ond mewn ffordd sydd yn cael ei weld trwy'r byd ni heddiw, a hwn, dwi wedi hoffi hwn yn fawr. Yn sownd i ffôn sy'n diffinio ein byw a'n bod. Rwy'n ei ddio, felly, dio'r ffôn ei chai hi, ond yn llond ei sgrin wyll o'n dawel iawn, rwy'n dal yno. Hynny ydi, bod ni'n diffodd y ffôn, da ni'n trio cuddio yn y pen draw, dyna ni o hyd yn o'r golwg. A felly, mae hwnna, ffordd mae'n deud yr un peth ar englyn o'i flaen, ond mae o'n ei ddeud o drwy gyfrwng hollol fodern. Felly, cipin llongyfarchiadau mawr, ond hefyd, oedd y lleill yn agos dros ben, oedd hi'n anodd i gwahanu nhw, ac yn wir oedd hi'n gystadleuaeth arbennig o dda. Felly, cipin dylan. Diolch yn fawr, Rhys. Cibin, unwaith eto, mae'r enw wedi ynghyraddu gyn Ffion, diolch iddi hi, a yr enillydd ydy y prifardd Rhys Iorwerth. Felly, mae yna gliw bach yn y ffug enw Caernarfonaidd yn Cibin, ond da ni yn llongyfarch Rhys Iorwerth. Mae Rhys Iorwerth yn mynd i gystadlu dydd Iau. Gawn ni gyfle i llongyfarch o wyneb yn wyneb. A mae yna destun gyda ti ar gyfer fori. Oes, mae y testun yr englyn fori ydy aros. Aros. Reit, felly atgoffa chi o destun y limerick, pecawn fod mewn bybl delfrydol, a yr englyn aros. A bod chi'n anfon eich gwaith at Ffion at barddas.cymru. Erbyn hanner dydd, Rhys, dydw ni? Ia, erbyn hanner dydd, ia. Ardderchog. Wel, nôl at timoedd, maen nhw wedi cael 5 tasg, a'r dasg gyntaf oedd ateb y llinell di-fanars y 2 finau, ac o'n nhw wedi cael mynd i fyd tafodieithol, allan nhw ddweud fina neu
finnau. Difannars y 2 finnau. A Ceri Wyn Jones o dîm Caerfyrddin fydd yn dod ymlaen gyntaf at y meic rhithiol. Ceri. Fy mod yn dod o'r de. Difannars y 2 finnau. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. A chwarae teg, maen nhw wedi anfon i tasga fewn yn brydlon, dwi'n gweld. Da ni yn symud mlaen at Anes Glyn o Forgannwg. A da ni'n croesawu Anes am y tro cyntaf i'r Zoomryson Beirdd. Anes. Dyna ni. Bwli wyt, a sbarcio'n bla, difannars y 2 finnau. Diolch yn fawr. Iawn, rhywbeth dim mynd o'i le. O'n i'n meddwl bod Anes wedi gwneud llinell union yr un fath. Ond na fo, cyd-ddigwyddiad llwyr sôn, bwli wyt, a sbarcio'n bla, ie? Ia, bwli wyt, a wedyn, stop, a wedyn a sbarcio'n bla, difannars y 2 finnau. Da iawn. Diolch yn fawr. A gawn ni Llyr Gwyn Lewis. O'i galw'n hwn gacwn ha, difannars y 2 finnau. Diolch yn fawr. Na fo, iawn. Gawn ni fynd nôl at yr un cyntaf, un Ceri. Reit, iawn. Fy mod yn dod o'r de, difannars y 2 finnau. Wel, y gair dwi y licio fwyaf yn y cwpled yma ydy Alla fo'n hawdd fod wedi deud gan fy mod yn dod o'r de. Ond na fo, mae wedi newid ar ei ben fy mod yn dod o'r de. Sy'n awgrymu bod pobl y de fel arfer yn llawn moesau. Ond bod Ceri'n wahanol iddyn nhw i gyd, fy mod yn dod o'r de. Difannars y 2 finnau. A wedyn Anes, bwli wyt. A sbarcio'n bla, difannars y 2 finnau. Wel ie, da ni wedi gweld yr holl lyniau. Mae pobl yn parcio lle na ddylen nhw yn y cyfnod clo, a di rhywun ddim yn beio Anes am fod yn ddifannars. A wedyn, o'i galw'n hwn gacwn ha, difannars y 2 finnau, meddwl Llyr Gwyn Lewis. O bosib di mynd i'r un cyfeiriad bod a'i cyfeirio at y bobl sy'n dod yma yn creu trafferthion pam na ddylen nhw fod yn dod yma. O'i galw'n hwn gacwn ha, difannars y 2 finnau. Mae rhywun yn synhwyro y gallall Llyr fod wedi rhoi gair llawer cryfach na cacwn yn fanna. A wana fo, mae o'n gwrtais iawn yn y ffaith bod o'n ddifannars, o'i galw'n hwn gacwn ha, difannars y 2 finnau. Wel, dwi'n meddwl mae'r un rhwydda ydy Ceri Wyn, Sir Gar. Dwi yn mynd i roi 8 yr un i'r penceirdiaid a Morgannwg, 8.5 i Sir Gar. Wedyn llongyfarchiadau i'r 3 ohonoch chi. Gawn ni rwan symud mlaen at yr ail dasg, cwpled yn cynnwys unrhyw raglen radio. Cwpled yn cynnwys unrhyw raglen radio. A gawn ni Karen Owen ymlaen yn gyntaf. Yr 1 awr all fyrhau'r nos yw tamad o Dei Thomas. Wel,
Na fo, wel, hysbyseb bendigedig y fanna, nhw'n ni symud ymlaen, ddwy'n ôl at hwnna. Mary George o dîm Morgannwg. Heb gwmni tyner ceri, by'r talwrn yn fwrn i mi. Wel, dyna sebon. Wel, Mary, dwi'n siŵr, fydd un aelod o dîm Sir Gar yn falch iawn o hwnna. A nesa, Steffan Phillips. Fi di reid law fyny, Steffan, sori, bod i fi gael piniad y fideo di. Na fo, i'r dim, diolch. O dîm y penceirdiaid. Beth am bwt o'r twrw to, tamaid o ddwlu tomo? O, ie. O, cystadleuaeth dda. Gawn ni weld y tri efo'i gilydd. Ie, yr un awr all fyrhau'r nos yw tamed o Dei Thomas. Wel, hyfryd. O beth dwi ddim yn siŵr ohono fo ydy'r tamed na. Di Karen ddim eisiau awr gyfan o Dei Thomas. Mae jyst eisiau tamed o Dei Thomas. Pan fydda'r gweddill ohono ni Karen yn hapus iawn efo awr gyfan ohono fo. Yr un awr fyrhau'r nos yw tamed o Dei Thomas. A dwi'n un sy'n wrth y modd efo rhaglen Dei Thomas. A sôn am wrth y modd, wel, mae'n amlwg bod Mary wrth ei bodd efo cwmni tyner ceri. Heb gwmni tyner ceri. Wel, da ni wedi cael ei gwmni fo, ond wrth gwrs drwy gyfrwng Zoom ac yn y blaen, a drwy gyfrwng anfon cerddi fewn ar ffôn. Ac wrth gwrs, da ni'n colli i gwmni fo mewn neuaddau pentre, mewn festrioedd, mewn tafarndau ac yn y blaen, lle da ni'n arfer mynd i fod yn rhan o'r talwrn. Heb gwmni tyner ceri, i'r talwrn yn fwrn i fi. Wel, da ni'n cydymdeimlo fo ti, Mari, ond da ni'n gobeithio na fo cymryd nôl i'r talwrn arferol. Wyt ti isio rhoi dy farn ar hwnna, Ceri, wyt ti'n gwrando? Mi ydw i'n gwrando, mae'n gwpled hollol ardderchog. A mae'n samlwg i bawb sy'n gwrando beth dyle'r Marcford. Fysa ti'n rhoi o uwch Sir Gar, Ceri? Bydden ni'n rhoi e gyfiwch a Sir Gar. Reit, wel, da ni symud mlaen at Steffan y un o Aberteifi, Ceri. Wel, dwi'n syni bod ti, lle fydde ti roi hwn, Cer, nawr dwi'n beidio gofyn i Ceri. Beth am bwt, wel, mae chi gwpled. Beth am bwt o'r twrw to, tamaid o ddwlu tomo. Wel, a di defnyddio'r un gair, a Karen, tamed o Dei Thomas. O, chbo be, fydda'r cwpled yma, neu bydda'r cwpled yn wahanol fis yn ôl. Ond, mae'n eich taro chi o fod wedi clywed am farwolaeth drasig, Tomo. Beth am bwt, jyst rhyw un chydig bach, da ni'n gofyn amdano fo, ond wrth gwrs, gewn ni mono fo. Beth am bwt o'r twrw to, tamaid o ddwlu Tomo. Wel, mae cystadleuaeth dda'r cystadleuaeth yma, ond hwnna dwi'n meddwl sydd wedi ymwrw fi tro yma. A dwi'n cytuno fo, Ceri, dwi'n mynd i'r rhoi'r ddau arall yn gyfiwch. Ond o ti hefyd yn meddwl mai hwnna gan rhywun cyd berson o Aberteifi fydda yn mynd â hi. Felly, wel, maen nhw'n uchel 9 yr un i Sir Gar a Morgannwg, 9.5 i'r penceirdiaid. Englyn, a maen nhw'n cael dewis yn y canol yn y llinell yma, ym mis Awst,
bu maes o hyd, neu ym mis Awst mae maes o hyd, neu bydd maes o hyd. Dyna y dasg ar gyfer yr englyn a Eirig Salisbury. Bydd yn dod ymlaen o Sir Gaerfyrddin, felly Eirig Salisbury. Ym mis Awst, bu maes o hyd. Weithiau mae angen mwy na gwynfyd 1 Awst i feithrin ei yd. 2 haf i'w fedi hefyd. Diolch yn fawr Eirig. A Emyr Lewis. A fydd rhai yn chi welodd raglen y babell len neithiwr, fel so chi, wel mae Emyr Lewis wedi bod yn ymrysona ers 1932, a mae yn edrych yn dda iawn am ei oed. Felly Emyr Lewis. Diolch, newydd orffen yn hasg ydw i erbyn hynny. Yn awdlau, yn fwts mwdlyd, yn gael cam yn sgil camp celfyddyd. Ym mis Awst, bydd maes o hyd ar wybren yn las rhywbryd. Diolch yn fawr, Emyr. A y penceirdiaid, da ni yn croesawu Llio Maddox i'r ymryson, neu i'r Zoomryson Barddas. Croeso i ti, Llio. Cer amdani. Diolch yn fawr. Ym mis Awst mae maes o hyd, y frwydr fawr ydyw, rhwng henfyd enfawr a'r newydd ynfyd, a dal gwn mae'n dwylo i gyd. Diolch yn fawr i'r 3 ohonoch chi. Eirig, ym mis Awst, bydd maes o hyd, mae o wedi ddewis y gorffennol, weithiau mae angen mwy na gwynfyd 1 Awst i feithrin ei yd. 2 haf i'w fedi hefyd. Wel, ia, mae'n awgrymu bod y maes arbennig yma yn faes gwerthfawr tu hwnt, yn faes toreithiog, achos bod angen 2 haf i fedi'r maes yma, ac wrth gwrs cyfeiriad at y maes yn Nhregaron. Wel, mae chi englyn i glodfori. Dwi'n siŵr bydd unrhyw un o Geredigion gyfan yn falch o'r englyn yma. Ym mis Awst, bu maes o hyd, weithiau mae angen mwy na gwynfyd 1 Awst i feithrin ei hyd. 2 haf i'w fedi hefyd. A na fo, da ni yn mynd i gael, da ni'n cael haf rhithiol yn Nhregaron, ond gobeithio blwyddyn nesaf gawn ni yr haf go iawn. A wedyn Emyr yn awdlau, yn fwts mwdlyd, yn gael cam, yn sgil camp celfyddyd. Ym mis Awst, bydd maes o hyd ar wybren yn las rhywbryd. O ie, na chi linell ola ungol ynde, ar wybren yn las rhywbryd. Ie, mae'r ffaith, mae'r gynghanedd yn edrych chi stopio ar ôl wybren, a mae o'n taro i'r dim ar wybren yn las rhywbryd. A da ni wedi gyd yn gobeithio bydd y rhywbryd yna yn dod y flwyddyn nesaf yn sicr. Ym mis Awst, mae maes o hyd, y frwydr fawr ydyw rhwng henfyd enfawr a'r newydd ynfyd, a dal gwn mae'n dwylo i gyd. Wel ie, allach chi fod yn edrych ar yr englyn yma, a alla'r henfyd fynd â chi sawl cyfeiriad a'r newydd, a mae wedi bod yn frwydr ers cyn cof rhwng yr hen a'r newydd, a dwi licio'r bod y frwydr yna yn arwain at y llinell ola, a dal gwn mae'n dwylo i gyd. O, be na i fan hyn, be na i fan hyn. Dwi licio'r 2 haf i'w fedi hefyd.
Ond mae'r wybren yn las rhywun 9 i'r penceirthiaid, ond dwi'n meddwl bod y ddau arall dwtch ar y blaen, 9.5 i Forganog a 9.5 i Sir Gar. A diolch i'r 3 ohonyn nhw. Nesa, englyn yn cynnwys unrhyw 3 rhif. Gawn ni Emyr Davies o dîm Caerfyrddin. Dacw am y dŵad. 1, 2, 4. Y mae stori yn y gan, ond ôl gwaed sydd yn ddi. Y mae grym i geiriau hi yn ordd drwy'r hwyan gerddi. Diolch Emyr. A Aaron Pritchard o Forganog. O, ti angen unmutio dy hun, Aaron, sori. Sori. Yno'n iach, aeth 2 yn hun, i le saff, i le sicr bob mymryn. Ond aeth aflwydd rhyw flwyddyn. Ymhen dim, doedd dim ond un. Diolch Aaron. A Griffith Antur o dîm y penceirthiaid. Ti angen unmutio dy hun hefyd, sori Griffith. Yna beth ti digwydd i sain di. Na, so'n byd yn dod drwodd yna'n ffodus, felly dylan y llai adrodd i... Na fo. Reit. Dwi'n iawn. Ni all miliwn o enwau di-wyneb a gyfrwn bob nos, heb fawr emosiwn, egluro'r yr un hwn. Diolch yn fawr. Gai ofyn i ti Griffith, pwy ydy'r un wyt ti'n gyfeirio ato fo? Yr unigolyn oherwydd Covid ac yn y blaen. Yr unigolyn sy'n cael ei golli. Ardderchog. Diolch yn fawr, diolch. Dacw mam yn dŵad. 1, 2, 4. Y mae stori yn y gan, ond ôl gwaed sydd ynddi. Y mae grym i geiriau hi yn ordd drwy'r hwyan gerddi, a sawl gwaith ydyn ni wedi canu'r gan yna. Ydyn ni wedi canu y darn y Jim Crow Crystyn, a mae'n, wel, swn i'n synnu os bysa 99% o bobl yn gwybod yn iawn be di ystyr y gan. Yn sicr cyn y dyddiau dwytha yma lle da ni wedi agor yn llygyd i ystyr y gan. A mae naturioldeb chwarae plant yn cyferbynnu'n llwyr efo'r hyn sydd tu ôl y gan. 1, 2, 4, y mae stori yn y gan, ond ôl gwaed sydd ynddi. Y mae grym i geiriau hi yn ordd drwy'r hwyan gerddi. O, na chi linell, yn ordd drwy'r hwyan gerddi. A rhywbeth tyner, wrth gwrs, ydy hwyangerdd i fod, ond mae tynerwch yn bell i ffwrdd oddi wrth yr hwyangerdd arbennig yma. Aaron wedyn, yno'n iach aeth 2 yn hun, i le saff, i le sicr bob mymryn, ond daeth aflwydd rhyw flwyddyn, ymhen dim, doedd dim ond un. Eto, na chi linell ola hyfryd. Dwi ddim yn gwbl sicr be'n union ydy cefndir yr englyn. Aaron, wyt ti isio goleio ni? Cartre gofal hynny, ar niferoedd sydd wedi marw mewn cartrefi gofal. Diolch yn fawr, mae wastad yn beth braf cael goleini, yno'n iach, aeth 2 yn hun, i le saff, i le sicr bob mymryn, ond aeth aflwydd rhyw flwyddyn, ymhen dim,
doedd dim ond un. Wel. Gwych, ni all miliwn o enwau di-wyneb a gyfrwn, bob nos, heb fawr emosiwn, egluro'r yr un hwn. Ia, da chi wedi clywed hyd syrffed, mae'n siŵr, ambell i wleidydd, dim bob un, ambell i wleidydd yn deud bod pob rhif yn cyfri a da chi'n rhyw aman a dyn nhw eu hunain ddim yn credu hynny mewn gwirionedd. Ond mae pob un sydd wedi colli rhywun annwyl yn sicr o fod yn gwybod yn iawn am y golled a bod y golled yn parhau iddyn nhw yr holl sôn am yr rhifau. Ni all miliwn o enwau di-wyneb a gyfrwn bob nos heb fawr emosiwn egluro'r yr un hwn. Wel, chyfo be, mae rhai yn englynion, maen nhw'n englynion da iawn. Dwi'n cael un anodd. 9:30 yr un i'r 3 ohonyn nhw. A mi symudwn ni mlaen. Da ni wedi cyrraedd yr englyn clo. Te parti oedd testyn yr englyn clo a gawn ni Merery Topwood o Sir Gar. Caneuon a beic newi, mam a dad, gemau, dawns a doli. Pop mewn potel a jeli. Mwy o gacs, ond dim mam gi. Hyfryd. Owain Rhys o Forgannwg. Bod llestri ar liain, dwsinau o desenod mirain, ymhorslan y cwpan cain, oeri mae'r te yn gywrain. Diolch yn fawr, Owain, a Gethin Davies o'r Penceirfiaid. Mae'n anochel dawelach eleni, heb falwn, heb sothach, neb i weld, ond diwryn bach o'i colli fymryn callach. Wel, dwi'n meddwl bod ni wedi cyrraedd uchafbwynt yn fan hyn, cystal y gwaith da ni wedi glywed yn barod. Te parti. A mae yna restr fan hyn gan Sir Gar. Caneuon a beic newi. Mae rai fi ddeud hwn fel deheuwr. A da ni'n croesawu'r naturioldeb y fan hyn. Caneuon a beic newi. Mam a dad, gemau dawns a doli. Pop mewn potel a jeli. Mwy o gacs, ond dim am gi. Wel, mae'r rhan ola, mae'r ail ran o'r llinell ola yn taflu dyn oddi ar ei uchel yn llwyr, achos mae gennym ni'r llawenydd na, nid yn unig bod na restr, ond mae'r tic, mae yna ganeuon yna, mae yna feic newydd i dod. Mae mam a dad yna, mae gemau daws, mae pob dim yn iawn. Ond na, dydy pob dim ddim yn iawn. Dydy mam gi ddim yna. Ardderchog. Morgannwg yn mynd â ni i fyd y capel dybiwn ni yn fan hyn. Bod llestri ar liain, dwsinau o deisenod mirain. Ac yn rhyfedd iawn, maen nhw'n mynd i'r un cyfeiriad a Sir Gar, mae popeth yn iawn ar y cychwyn. Ymhorslan y cwpan cain, oeri mae'r te yn gywrain. Alle fod yn rhyw fath o ddarlun o sut mae'n capelu ni y dyddiau yma. Mae'r argraff yn cael ei roi, y lliain, dwsinau o deisenod, bod popeth mor gain, ond mae'r rhywbeth o'i le, oeri mae'r te. A na chi ansoddair ar y diwedd na, oeri mae'r te yn gywrain.
Ond yn sicr yn ystod y cyfnod yma, pan mae capeli wedi cael a allan nifer o gapeli yn poeni pryd wir maen nhw'n mynd i ail-agor. Oeri, mae'r te yn gywrain. Mae pob dim dal yn gywrain, ond mae pethau wedi oeri. Mae'n cael ei ddeud yn gynnil tu hwnt. Ac yna'r penceirthiaid, mae'n anochel dawelach eleni. Heb falwn, heb sothach. Mae pawb yn licio'r sothach yn y parti. Neb i'w weld, ond dyw'r un bach o'i colli, fymryn callach. Be dwi'n weld fama, di ryw blentyn un oed. A yna fo, y rhieni sy'n wastad yn poeni, diolch yn cael parti neu be bynnag. Ond na fo, di'r plentyn bach, na fo, ddim yn poeni datan bod na ddim parti. Mae'n anochel dawelach eleni, heb falwn, heb sothach, neb i'w weld, ond dyw'r un bach o'i colli, fymryn callach. Wel, amser byr iawn maen nhw'n ei cael, wel, a maen nhw wedi gwneud gwirthiau. Mae'r 3 englyn yn rhagorol. Nes I sôn ar y cychwyn bod ni wedi cyrraedd i chafbwynt, a mae'r 3 yn cael 10 marc yr un, a llongyfarchiadau iddyn nhw. Wel, mae un person arall wedi bod yn brysur yn yr ymryson yma heddiw, sef Rhys Davies. Mae Rhys Davies wedi cael 2 swydd, sef beirniadu yr englynion, ond hefyd wedi cael y swydd barchus tu hwnt. Mae Dafydd Islwyn wedi bod yn gwneud y swydd yn hollol gywir ddidor ers 20 mlynedd. Mae'n y bwysau na ti wan, Rhys. Gawn ni glywed y marciau os gweled I dda. Wrth gwrs, un fraint o fod yn cadw sgôr ydy bod rhywun yn gallu clywed y perled yn ei gael. Dyma'r sgôr I chi. Mae Morgannwg a'r penceirthiaid, y ddau o'n nhw efo 46 o farciau, ond mae Caerfyrddin ar y blaen efo 46 a hanner. Wel, llongyfarchiadau felly I Sir Gar a gai ddiolch i'r ddau dîm arall am Ornest fendigedig. Byddwn ni nôl fory yr un amser pan fydd Ceredigion y tîm lleol, wrth gwrs, Ceredigion, Maldwyn a Meirion wrthi. A cofiwch gystadlu ar Limerick y dydd ag Englyn y dydd.